Bueno, choteadores, nos hemos venido a Asados La Fogata aquí en San Miguelito, así que sean bienvenidos a este nuevo video. Miren la entrada, qué bonito es. Wow. Está bastante bonito. Gracias. Bueno, choteadores, estamos aquí en Asados La Fogata. Miren, allá a mis espaldas está el nombre y ya nos estamos ubicando. Les voy a mostrar el menú. Miren, les voy a mostrar el menú con los precios así rapidito para que ustedes lo vean. Están los asados, aves, carnes, para que ustedes vayan viendo. Ahí están los precios yo veo que están bastante buenos. Vamos a ver qué tal la comida. Y bueno, ya vamos a pedir y les voy a decir qué pedimos. Bueno, las bebidas ya llegaron y pedimos ya nuestra comida. Hemos pedido mar y tierra, pedimos también gallina porque tienen gallina asada y pedimos, yo pedí un cóctel de camarón y salsa rosada porque a mí me gusta bastante el cóctel como tenía ganas, así que eso pedí. ¿Y qué más pedimos? Pedimos pollo porque también tienen pollo a la plancha y tacos de birria porque también tienen una gran variedad de comida. Así de que les voy a mostrar mi bebida. Este es fresco de ensalada. Muy rico. Nosotros estamos esperando una comida nueva. Ya, choteadores, miren, aquí está la comida. Este es el mar y tierra para que ustedes lo vean bien. Se ve delicioso, trae camarones, carne. Se ve riquísimo. Aquí está la gallina asada, que mi mami nos la está modelando, o la mami, y la está modelando. Y aquí está el pollo asado, que es de mi papi, y es pechuga, y qué bueno se ve. Y el mío es el cóctel que ya les había dicho, y solo nos faltan los tacos de birria que son de mi hermana, y ahí los muestro. Ahora los tacos de birria, miren qué rico se ven estos tacos. Maravilla. Aprovecho. Vamos a poner limoncito. Qué rico, miren, mucho limón. Y ahora vamos a poner chile también. Y sí, ya te lo voy a pasar. Ahora le vamos a poner limoncito. Miren qué rico. Y le vamos a poner chilito también. Y ponemos un poco más de chile y ya. A disfrutar. Buenísimo. Está bien rico. ¿Quieres probarlo? Intercambio de comida. Esta es la gallina, mira. Con mi mami solemos cambiar así. Uno de los que más nos gusta. Está bien buena. Yo que no soy tanto para ser asadita. Buenísima está la comida, déjenme decirlo. Vale la pena venir acá. Y bueno, ellos cierran, yo sé, hasta las 2 de la mañana. Imagínense ustedes. O sea, pueden venir ustedes en la noche, pasar rapidito, comiendo, delicioso. Llegó el turno del taco de birria. Ya he probado de todo. Vamos a ponerlo así. Está riquísimo, la verdad. Hombre, aquí no come rico. 10 de 10. Toda la comida me encanta. Bueno, choteadores, terminamos nuestra cena y este lugar está más que recomendado. Todo me encantó, estaba delicioso. Así que para que ustedes vengan a disfrutar también, ya sea un almuerzo o una cena. Así que con este video nos despedimos y nos vemos en una próxima. Se cuidan, bye.
Bien, estamos en San Miguelito y hemos venido a buscar panes con ripio. Y en toda esta cuadra los vamos a encontrar, así que acompáñenme a buscarlos. Allá, miren, hemos venido aquí a Panes con Ripio El Tío a comprar un delicioso pan con ripio. Así que acompáñenme en esta nueva aventura con ustedes, Jessie Mena. Bueno, yo le he pedido el de $2.50 y el de $2.50 nos trae chorizo nada más, pero hay de $4 y ese les incluye la carne. Así que aquí está el pancito, yo le he pedido para llevar, pero igual ustedes aquí se lo pueden comer. Aquí tienen ellos un lugar donde se pueden sentar. Miren, ahí le están poniendo la mantequilla. Están usando el chile y todo. ¿Bien tostadito el pan? Sí, por favor, bien tostado. Con la app de YouTube Music puedes crear una estación de radio con hasta 30 artistas. Dale, que Ya quiero. estamos tostando. Le van a poner todas las cosas que yo le pedí de lechuga. También le van a poner, bueno, ahorita le están poniendo la lechuga. También le van a poner, quiero ver, me ponen bastante lechuga. Ahí está el chimón. Miren, bien preparado. Este lleva huevo también, así que le van a poner huevo duro. Pasamos la batuta. Y el chorizo. La salsita y queso. Bueno, yo así lo pedí, como les digo. También ustedes le pueden pedir que le pongan carne y ese vale más, ese vale $4, pero es un filete de carne el que le van a poner. Y así bien fácil y rápido le preparan este delicioso pan con ripio tostadito y sabroso aquí en San Miguelito. Ahí está, me lo están poniendo todo. Yo lo pedí para llevar, pero como les digo, ustedes también lo pueden comprar para comerlo acá. Ahí se lo sirven ellos súper bien. Y bueno, ya está. Vale, ¿a dónde están ubicados ellos? Pues aquí estamos frente al Autotel del Castillo. Ese es el Autotel del Castillo, miren. Para que ustedes se ubiquen, aquí está a la orilla de la carretera. Y bueno, ustedes pueden venir a disfrutar de los ricos panes con ripio.